Мӕздӕгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ фӕндаджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр дарддӕр цӕуынц. Ныртӕккӕ кусынц Зилгӕйы цур дыууӕ хид саразыныл. Иу ран уал бындурӕн йӕ фыццаг хай сӕвӕрдтой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Мӕздӕгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ фӕндагыл кусын райдыдтой ӕвдӕсӕм июлы. Куыстытӕ хъуамӕ кӕронмӕ ахӕццӕ уой иннӕ аз декабры онг. Фӕндагмӕ базилынӕн радих кодтой 2 миллиард сомы. Уыдонӕй 100 милуаны бӕрц федералон бюджетӕй, иннӕ фӕрӕзтӕ та республикон бюджетӕй. Фӕндаджы дӕргъ уыдзӕн 57 километры, цӕудзӕн Бӕтӕхъо, Хурыхъӕу ӕмӕ Малгобекы уылты. Ног фӕндагыл сӕвӕрдзысты хӕрзхъӕд асфальт ӕмӕ бетонӕй уӕлцъар. Фӕндаггон змӕлдыл цӕудзӕн дыууӕрдӕм. Уый руаджы Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ фӕндаг 45 минуты фӕцыбырдӕр уыдзӕн. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕн компанийы минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаг сараздзысты ӕмбӕлгӕ рӕстӕгмӕ, стӕй сӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр дызӕрдыггаг нӕ уыдзӕн. Там есть мост, мост через Камбилеевский. Камбилеевкӕйы дӕр хид ис, уыцы хид дӕр мӕнӕ ам кӕй аразӕм, уый хуызӕн уыдзӕн. Фӕлӕ уый стырдӕр хъуамӕ уа, уымӕн ӕмӕ дзы цы цӕугӕдон ис, уый уӕрӕхдӕр у. Ацы хидӕн та йӕ дӕргъ у 30 метры, иннӕ хид та амӕй стырдӕр у.